Añçú óite loiyóre nabi foijjonto cis yiánor mazé maiyafuar loiyóre istemta gorón, faida uthá gorón, faida hásil gorón jaiz nái. Baz ahle eleme hoódde. Baz ke hoódde ki, ebbe corom zaga ziyán asé, yiánor mazé istemta jaiz nái de. Iyót bála bála esmon ókkol neille, ín one findi, tarfore dóile, íba ki neka gorá zaibo naki gorá no zaibo, yián onottu ekká doriya buté sair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de, uggwá maiyafua biya dibálla bóle din tarik thík ói giyói, maiyafua íba macík óiye. Toi e surotor mazé akde neka jaiz de naki jaiz no? Añí onorar muúntun ar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar bái sualor juwab. E masala yiánor mazé alaka hásiyote, yáni, hás gorí añárar ikká Bormat, Bangladec ikká eriya. Zedin, yáni, maiyafuare boro górottún zamair góror mazé loi zagói, edin akde forai de de. No buzó? Yáni, يوم الزواج يوم العقد. Hotá ere diyan. Forin dec zin asé, Saudi Arab, Sudan, Mosor, edda Urdun, ikká tikká, dowol Arabiya. Ere akde neka íba 1 mac 2 mac agottú gorí fele. Kuthor mazé zai. Ere kabin nama zorurot óiba sok, yáni, akde neka buli hoó. Sokke neka. En kuthottu nela fore. Yián kuthor mazé otometik onore nela dibo, akde forai dibo cekhe. Kintu يوم الزواج mani zedin maiyafuare, yáni zamair góror mazé loi zagói boro górottún. Edin mela tela gore, egana guccí dhaka, edin loi zagói. Tóile akde neka aró 2 mac 3 mac agottú forai diba laiye. Kintu niya ode ode, macállah, tabarakallah, añárar decor mazé ode ode endilla beci bái ende gorer agottú, yáni Saudi Arabor mazé uggwá maiyafua ane dóro, yáto Dubai otoba yáni Malaysia, sai añárolla, sai añárolla, sai, sai, giya wá inore ki hoó de? Inore ki hoó de? Nol hoó de ne? Zahaz loiyóre fanir zahaze, fanir zahaze. Añárolla dalalor maiddome. Endilla goriba saiyó. Ze tara biman loiyóre, yáni, legal hísabe, legal hísabe loi zaibo, itarar hotá hoidde. Malaysiar mazé to beca beci sudur budur ham gore. Kintu fanir zahaze dalalor maiddome maiyafuain ókkol loi za, al-iyadu billah. Honodin jaiz no óibo. Haram. Zodi one legal hísabe hawai zahaz loi zodi one loi zai faro dóile toiyara loi, biman loi, hono osubida nai. Íbar hotá hoidde. Saudi Arab bade hono ufai nai. Añárolla aine fare age aito deri. Itar to hama hoile óine óile biman loi rana foribo. Te ematta ere kabin nama zorurot fore. Hukumotor zin ejaraat asé, in mukammal goitte kabin nama lage. Kabin nama sára, passport ar kabin nama sára ejaraat in fura gori no fare. Zodi en óile, e surotor mazé, onettún akdonama telefonor maiddome otoba ukil banai córiyote jaiz de endilla goríyore maincé akdonama gorí fele, yáni akdo gorí fele, akdo forai de, forai baade kaziye kabinnama nelai de. Toi passport zodi neille de óile passport loiyore bidecor mazé ze bou ai zagói. Iín jaiz, córiyotor mazé hono háraj nai, kintu sai telefonor maiddome akdonama jaiz en hoidde no. Beci dókabazi ói zagói, telefonor mazé añárulla, tharulla, bái ókkol za, beca beci toklifor mazé fori zagói fizottún. Etolla añára mana gorí di. Legal hísafe faille hono osubida nai. Ukil bana fore de uggwá. Tayyib. Hotá yián edde, yáni motamuti onor sualor juwab, akde neka yián ek jinis, woti arek jinis. Mujamiat, mubasharat, milmilap. Bolle. Háiz óiye de halotor maze, doura shahriya óiye de halotor maze maiyafuain loiyóre akde neka gorar maze hono haraj nai. Kintu ziba milmilap asé, iba haram, iba jaiz nai. Nasse kot'i dara sabit. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif maze formar, يسألونك عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Toi zodi macik óiye de óile akde neka fora di fariba. Akde neka sóiyi ói zaibo goi, kintu milmilap gori no fariba. Ayat ibar uore istidlal gori gori. Zette Allah subhanahu wa ta'ala formar, Rosul sallallahu alaihi wasallam ore, يسألونك عن المحيض. Háiz óiye de, doura óiye de maiyafuaindor mutallaka zette tuáñttu fusár loibo, tui hoiba de ki, قل هو أذى فاعتزلوا النساء, iín óilde ki nafak, hosora, yián de asé gondogi, ettu basibolla buli ore, buzó né? فاعتزلوا النساء, nisattún etezal goriba, dure tákiba, dure tákiba mani gúm no zon do, jemattú dure tákiba de, milmilafottú dure tákiba de. Buijjó né hotá? Toi er beci tafasil kissú asé ya. Kiyólla milmila, háiz óiye de maiyafuaindor loi istimta ziba asé mana nai. One cúmadon, gúnzon, bolloi. Buijjó né hotá? Fokot mana de, ahle elom mabainor maze ikhtilaf óiye ekkán gori ciciyan, one añçu óite loiyóre nabi foijjonto ciciyanor maze maiyafuar loiyóre istimta goron, faida uthá goron, faida hásil goron, jaiz nai. Bas ahle elome hoódde. Bas ke hoódde ki, ebbe corom zaga ziyan asé, iyanor maze istimta jaiz nai de. Iyót bála bála esbon ókkol neille, ín one findi, tar baade asé one, iyanottú ar istimta gora no forer, iyanottú dure tái zargói. Buijjó né? One añçu asé, ikká asé, ínot maze istimta gori farer. Kintu bas ke hoódde ki añçu óite loiyóre nabi foijjonto iyanor maze istimta ekebare mana. Tui iyanor maze istimta goitte goitte ore haramor maze fori zaiba, ótolla. Toi bas ki endilla masala iyan boyan goille hoóde hoóde moulovi sáb iba hoóde duburottú faribo hoiye. Ó duburottú faribo de hoóde hontí aiye? E ki? نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. E ayat iba besori fisor rastattú haram de iyan. Ye, maiyafuain hodin keti dikka, notija neele de iyan, wahur keti hodin, amade moris ruo, bayon ruo, notija neele de na. Ye, tui dine din bor fisor rastattú, ya, maiyafuar bedille de asé, yani, milmilap goille, fua óibo né? Fua óde zaga honnán muúntun. Samnor ayat ibá yó mana gorér. Akol beci de, buddí beci de hoóde, folana moulovi sábe hoóde, fisor rastattú hoóde ki gorí fari buli hoiye. Óiya. Al iyazu billah. Háilla binne mora foribo de iyan, óde no dora. Hotá, masala boyan goijjí, masala boyan goijjí de, uán de masala sual no goré. Saile to fisor rastar gana sual no goré, áti inka juab diya goré. Ziyánor hotá hoiye, doura shahriyar taimor maze, akde neka jaiz de, nam jaiz, kintu milmilap mana. Iyan añáttu hoó fore sualor matá de. Milmilap mana, istimta mana. Buijjó né hotá? Iyan nosse koti dara tábe. Iyan nosse koti iba maze ere duburor hotá de no hoó, iyan maze sual ibot. Añáttu iyan doli ere iyan hoitam eri. Duburor mutallaka oinno ayat asé de no ne? Iyan de gura foódde zana mana de iyan. Etolla buli ore murubbi ókkol masala boyan gorer somot ene ser nelai ore hoóde iba hoóde. Iyan sabit goijje de hoóde ere hoto mafhum mukhalif ekkán nelai ore de iba jaiz buli hoiye ore gurube gurube silla sun gasun. Allah taala bekkúnore hedayet gorouk, añárar koumore hás gorí ore. Toi acá gorí eddur foijjonto añárar sual juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Foraile maiyafuain ekta doiyóre fisotti nomaz fori faribo né góror maze eri ziya? Endilla muharramator, gair muharramator. Tó forodar sáte fori faribó né no faribó? Tó yián ekká gorí hoiba bóli. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, tarawih nomaz góror mazé muharrom no de endilla morotfuaindor fise, maiyafuaindor bútottu kessú muharrom asé, kessú gair muharrom asé. Tóile ei hísab goríyore maiyafuainde fordar sáñte fori ki faribó náki no faribó? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, maiyafuainde morotfuaindor fise góror mazé tarawih nomaz forónor mazé zodi honó fitna zodi no táke de óile, fitnattu mamun zodi ó de óile, forda yó zodi táke de óile, íba gair muharrom morotfua ó de óile yó, íbar fise nomaz forónor mazé honó osubida nái. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé yó maiyafuain ókkol morotfuaindor fise nomaz foitto, fitnattu eçe amon accíl de hísafe. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mosjidor mazé yó, Rosul Islamor baade yó, sáhaba ikram ókkolor zugor mazé maiyafuain ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fise zeén niki nomaz foitto, sáhaba ikram ókkolor fise endilla nomaz foitto de en subut asé. Tóile hotalla, yá yó eçe góror mazé tarawih nomaz íba ajnobi morotfua ó de óile yó, íbar fise muharrom ók, gair muharrom ók, maiyafuain ókkole nomaz forónor mazé, eçe zodi fitna yó zodi no táke de óile, ar forda yó zodi asé de óile, honó osubida nái. E surotor mazé nomaz forónor mazé honó ekkán muckil ó nái, honó córiyotor torfóttu mane yó nái, córiyotor mazé e bafe forónor mazé honó osubida nái. Uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.